Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah ya Rabb, di siang hari ini di tengah guyuran hujan yang merupakan anugerah-Mu ya Allah, perkenankanlah kami hamba-hamba yang hadir di tempat ini ya Allah, yang demi Allah kehadiran kami karena kami mencintai-Mu ya Allah, yang demi Allah kehadiran kami karena kami mencintai Rasul-Mu ya Allah. Perkenankanlah kami hamba-hamba-Mu ya Allah, menengadakan kedua tangan kami ya Allah, menghusukkan hati dan pikiran kami ya Allah, untuk senantiasa bermunajat kepada-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rabb, begitu banyak anugerah karunia rezeki yang Kau berikan kepada hamba-hamba-Mu ya Allah. Kesehatan yang tidak pernah kami perhatikan Engkau berikan dengan begitu luar biasanya ya Allah. Kenikmatan yang begitu luar biasa setiap hari Kau berikan kepada kami ya Allah, dengan badan kami yang sehat, badan kami yang kuat, sehingga kami masih bisa bekerja untuk memberikan nafkah kepada keluarga kami ya Allah. Semua kebaikan-kebaikan itu ya Allah kami balas dengan perbuatan dosa. Semua anugerah-Mu ya Allah kami balas dengan perbuatan salah dan khilaf. Semua kebaikan-Mu ya Allah kami balas dengan kemaksiatan. Semua kebaikan-Mu ya Allah kami balas dengan kemungkaran. Ya Allah ya Rabb, tak pantas kiranya kami ya Allah mengharap ampunan-Mu ya Allah, tapi kami hamba-hamba-Mu ya Allah meyakini sebesar apapun dosa yang kami lakukan ya Allah, pintu maaf-Mu lebih besar daripada dosa-dosa kami. Bisa jadi dosa kami sebesar kapal ya Allah, namun maghfirah-Mu lebih besar daripada lautan ya Allah. Untuk itu ya Allah, di tengah-tengah turunnya air hujan ini ya Allah, yang merupakan waktu mustajabah untuk kami berdoa ya Allah, kami memohon kepada-Mu ya Allah, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni kesalahan kami ya Allah, ampuni kekhilafan kami ya Allah, ampuni kemaksiatan kami ya Allah, ampuni kemungkaran kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, kami semua yang hadir ini ya Allah tak pantas kiranya masuk ke dalam surga-Mu ya Allah, namun sungguh ya Allah kami tak mampu ketika harus masuk ke dalam neraka-Mu ya Allah. Ini ya Allah kami mohon rahmat dan rahim-Mu ya Allah, kami mohon ampunan-Mu ya Allah atas semua dosa yang kami lakukan ya Allah, baik yang besar maupun yang kecil, baik yang terang-terangan maupun yang tersembunyi. Ampuni pula dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, terbayang di benak kami ya Allah perjuangan orang tua kami membesarkan kami ya Allah. Wabil khusus ya Allah, terbayang di benak kami ya Allah bagaimana kemudian ibu kami mempertaruhkan nyawanya demi kelahiran kami ya Allah. Begitu besarnya jasa orang tua kami ya Allah, sehingga Sayyidina Ali ketika ditanya bagaimana seorang anak bisa berbakti kepada kedua orang tuanya, apa jawaban Sayyidina Ali ya Allah? Sayyidina Ali mengatakan ketika seorang anak berbuat kebaikan 24 jam kepada orang tuanya, seumur hidup dalam hidupnya tidak mampu membalas jasa baik kedua orang tuanya. Ya Allah ya Allah, banyak di antara kami yang datang di tempat ini ya Allah atas nama membahagiakan orang tua kami, atas nama kebahagiaan orang tua bapak dan ibu kami, namun begitu kami sampai di tempat ini ya Allah, banyak di antara kami yang melupakan orang tua kami ya Allah. Ketika kami berangkat ke Taiwan ya Allah, banyak di antara orang tua kami yang menggadaikan sertifikat tanahnya ya Allah, menggadaikan rumahnya ya Allah, menggadaikan tanahnya ya Allah, menggadaikan sawahnya ya Allah, supaya kami bisa berangkat ke negeri ini untuk mencari nafkah bagi mereka ya Allah. Tapi ketika kami sudah berada di sini ya Allah, Kau berikan banyak kenikmatan kepada kami, Kau berikan uang kepada kami, Kau berikan rezeki kepada kami, tapi kami durhaka kepada orang tua kami ya Allah. Begitu banyak di antara kami yang melupakan kedua orang tua kami ya Allah. Mereka sakit, kami tidak bisa merawatnya ya Allah. Mereka berusaha membesarkan kami tanpa kami bisa membalasnya ya Allah. Mereka berjuang demi kami, tapi semua itu tidak pernah kami hiraukan ya Allah. Bahkan ada di antara orang tua kami hari ini berada di rumah sakit ya Allah, namun kami tidak bisa menemaninya ya Allah. Barangkali ada di antara orang tua kami ya Allah hari ini yang berjuang untuk hidupnya ya Allah, tapi kami tidak bisa berbakti kepada mereka ya Allah. Atau bahkan barangkali ya Allah hari ini ada di antara orang tua kami yang Kau panggil ya Allah, sementara kami belum menemaninya ya Allah. Ya Allah ya Rabb, jangan jadikan kami anak-anak yang durhaka ya Allah. Ya Allah ya Rabb, begitu besar pengorbanan orang tua kami,
namun kami belum bisa membalasnya ya Allah. Begitu sombongnya hati kami ya Allah, begitu takaburnya hati kami ya Allah. Kami terbuai dengan kenikmatan duniawi ya Allah, sehingga niat kami membahagiakan mereka kami lupakan ya Allah. Ya Allah ya Allah, untuk itu ya Allah, hari ini ya Allah kami mohon kepadamu ya Allah, ampuni dosa bapak ibu kami ya Allah, ampuni kesalahan orang tua kami ya Allah, ampuni dosa bapak ibu kami ya Allah. Ya Allah ya Allah, jadikanlah kami anak yang berbakti, sehingga kami mampu membahagiakan mereka ya Allah. Ya Allah ya Rabb, berikan kesempatan kepada kami ya Allah, sehingga kami masih mampu menatap wajah ribut orang tua kami ya Allah, sehingga kami di masa tua nanti ya Allah masih bisa membahagiakan orang tua kami ya Allah. Ya Allah ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, panjangkanlah umur kedua orang tua kami ya Allah, panjangkanlah umur bapak kami ya Allah, panjangkanlah umur ibu kami ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, jangan pernah Kau berikan ujian kepada kami ya Allah ketika kami jauh dari bapak ibu kami ya Allah. Kami mendengar kabar dari Indonesia ya Allah, bahwa orang tua kami telah Kau panggil ya Allah, bahwa orang tua kami telah meninggal ya Allah, bahwa orang tua kami telah menghadapi ya Allah. Berikan kepada kami kesempatan untuk berbakti kepada mereka ya Allah, berikan kepada kami kesempatan untuk berbakti kepada mereka ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, tak pantas kiranya mulut kami mohon terlalu banyak kepadamu ya Allah, karena begitu banyak dosa-dosa yang kami lakukan ya Allah. Tapi ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, jadikan mulut ini mulut yang pandai beristighfar, mulut yang senantiasa memanggil namamu ya Allah, mulut yang senantiasa menyebut asmamu ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ampuni kami ya Allah, ampuni kesalahan kami, ampuni segala kemunafikan kami ya Allah, ampuni segala kefasikan kami ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ampuni pula dosa para pemimpin-pemimpin kami ya Allah, tunjukkanlah mereka ke jalan yang lurus, yaitu jalannya orang-orang yang Kau cintai, bukan jalannya orang-orang yang bersih, yaitu jalannya orang-orang yang Kau berkahi. Jadikanlah anak bangsa Indonesia kami ya Allah, walaupun kami berbeda-beda secara suku, walaupun kami berbeda-beda secara ras, walaupun kami berbeda-beda secara agama, tidak menjadikan negara kami terpecah belah ya Allah. Jadikanlah bangsa kami bangsa yang bersatu ya Allah, jadikanlah bangsa kami bangsa yang rukun ya Allah, jadikanlah bangsa kami bangsa yang akur ya Allah. Walaupun ada perbedaan agama di antara kami ya Allah, walaupun ada perbedaan suku di antara kami ya Allah, walaupun kami beda golongan ya Allah, walaupun kami berbeda secara politik ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, jangan jadikan bangsa kami terbelah ya Allah, jangan jadikan bangsa kami terpecah belah ya Allah. Di usia bangsa kami yang ke-74 tahun ini ya Allah, anugerahkanlah segala rahmat dan rahim-Mu, buktilah bangsa kami ya Allah, anugerahkanlah segala rahmat-Mu ya Allah, berikanlah segala ridha-Mu ya Allah, sehingga menjadi bangsa yang maju, sehingga menjadi bangsa yang beradab, sehingga menjadi bangsa yang berkemajuan ya Allah, yang mempunyai sumber daya manusia yang bisa diandalkan ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sudahilah di antara kami perbedaan-perbedaan itu ya Allah. Kami harusnya malu dengan para pahlawan-pahlawan kami ya Allah, yang telah mengorbankan nyawanya, yang telah mengorbankan jiwanya demi kemerdekaan bangsa ini ya Allah. Namun kami anak bangsa belum bisa mengisi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang baik ya Allah. Ya Allah ya Rabb, satukanlah bangsa kami ya Allah, satukanlah semua di antara kami ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang hadir di antara kami ya Allah datang dalam keadaan sakit, Engkau ambil segala penyakitnya ya Allah, Engkau angkat segala penyakitnya ya Allah, Kau sembuhkanlah, Kau sembuhkan kami sedia kala ya Allah. Siapapun yang hadir di tempat ini ya Allah mempunyai hajat, Engkau kabulkan hajat kami ya Allah. Siapapun yang datang dari tempat ini ya Allah mempunyai permintaan apapun itu ya Allah, selama baik bagimu, kabulkan permintaan kami ya Allah. Siapapun yang datang di tempat ini ya Allah
dengan hati yang susah sekembalinya dari tempat ini kau bahagiakan ya Allah. Siapapun yang datang ya Allah dengan keluarga yang bubrah, kau jadikan keluarga kami keluarga yang menyenangkan ya Allah. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang datang kesulitan ekonominya ya Allah, sekembalinya dari tempat ini kau angkat dan berikan kebaikan di ekonominya ya Allah. Rahmatika ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada kami ya Allah kebaikan di dunia ini ya Allah, dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang lapang, pekerjaan yang lancar, keluarga yang sakinah, keturunan yang soleh-solehah, dan kehidupan yang istiqomah. Berikan kepada kami ya Allah kebaikan kelak di akhirat. Jauhkanlah kami dari siksa kubur, jauhkanlah kami dari siksa neraka, jauhkanlah kami dari siksa di padang mahsyar. Birahmatika ya Arhamar Rahimin. Dan jadikan akhir hidup kami husnul khatimah. Dan suatu saat nanti ya Allah, ketika Engkau berkenan memanggil kami ya Allah, jadikan akhir kalimat yang keluar dari mulut kami ya Allah, biqauli la ilaha illallah, la ilaha illallah, bareng-bareng la ويا خير الناصرين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Yang pertama untuk Mbah Maimun Zubair. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Kedua untuk Negara Kesatuan Republik Indonesia. Al-Fatihah. Al-Fatihah ketika untuk kita semuanya. Pas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadiniya wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal